Mejuah-juah man banta kerina, Shalom. Salam sehat man banta kerina Mamre GBKP Runggun Jambi. I bas jam karaben enda, seh ka kita paksana erbahan kebaktin PA Mamre. I ja bahan PA Mamreta i bas wari enda, ibuat i bas Jesaya 45 ayat 18 seh 19, janah temata i bas PA Mamreta enda e me kap doni si mehuli. I je kari kita berdiskusi, kita ngerana kerna lingkungen, ntah pe doni si itepa Dibata alu mehuli enda, janah kai banci silakoken guna menjaga ngelakoken pelestarian alam, bage pe e me kap isu si genduari si berkembang, penggunaan plastik ras hemat energi. Jadi tuan rumah i bas PA Mamre sendah, e me kap kami i bas Mamre Sektor Korinti. Janah i bas kesempatan enda, kari ibabai Ketua Mamre Sektor kami, e me kap Bapa Permata Ginting, guna mbabai kebaktin PA Mamreta enda, ibabaina kari kita rende ertoto, ngoge Pustaka Si Badia, janah iturikenna ka kari sitik pengangkanna kerna uga kita njaga doni enda si enggo ibereken Dibata man banta. Jadi man bandu kam senina Mamre kami, Bapa Permata Ginting, banci ibenakenndu kebaktin enda. Bujur. Mamre si kelengi Tuhan, mari dage sipuji gelar Dibata alu ngendeken ende-enden pujin i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 3, sibenaken kari ayat 1 ras ayat 3. Mari dage siendeken ras-ras. Puji Dibata e Raja Mbelin si mulia. Kita kerina erjimpuh ertoto ku Ia. Pulunglah min rende ersurak mekin. Kerina me kam manusia. Puji Dibata si resa man banta nge tuah. Ipejorena kerajanta, atena mekuah. Di mesera janah ukurta perang alu penampatna luah. Mari dage ras-ras kita ertoto guna mbenaken kebaktin PA Mamrenta. Mari kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kal Tuhan ikataken kami man bandu, kerna i bas pengarak-ngarakndu enggo ka kami seh i bas kebaktin PA Mamre kami, i bas menaken kebaktin online i bas wari si sendah. Erpengarapen kami, Bapa, gelah i bas kebaktin online kami enda, Tuhan, ipesusurndu kepentaren surgawindu, Bapa, gelah arah kebaktin online enda pe, Bapa, banci iangkai kami kerna pengertin i bas pustakandu si badia, si kari ituriken Vikaris kami, gelah kai pe kari si iturikenna Bapa, jadi gelemen, jadi pengangkan man kami kerina mamre-mamreNdu i bas GBKP Runggun Jambi enda Bapa. Bujur dage Tuhan, ibenaken kami me PA Mamre kami i bas wari si sendah, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari dage kekelengen Tuhan, sibuka Pustaka Si Badianta, i bas ogenta bas wari si sendah, ibuat i bas Kitab Jesaya 45 ayat 18 seh 19. Bagenda nina Tuhan, Tuhan kap si nepa langit, seakatan Ia Dibata la lit. ItepaNa ras ipetembena doni enda, paguh dingen tahan i bas inganna. Taneh enda itepaNa la burbar, la mesuni, tapi mehuli, gelah banci iani. Ia me si ngatakensa nina, "Aku kap Tuhan, si deban la lit Dibata. Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangKu pe la Kuban terbuni. Labo Kusuruh bangsangKu Israel maka Aku idaram-darami i bas ingan si burbar ras si mesuni. Aku kap Tuhan si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar Kupebetehken." Kekelengen Tuhan i bas gelar Mamre GBKP Runggun Jambi, bimbingen PA Mamrenta bas wari si sendah e me kap mengenai lingkungen, janah perikopna pelestarian alam, penggunaan plastik, ras hemat energi, alu tema Doni si Mehuli. Tujunna lit dua. Pemenana gelah Mamre meteh maka Dibata si nepa doni enda alu mehuli. Ras peduaken, njaga doni enda gelah tetap mehuli. Senina-senina Mamre si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi ngerana kita kerna lingkungen, enda pasti tuhu tiap wari me enda sidalani i bas kita ndalani wari-warinta, i bas ja pe kita ringan. Baik subuk kita mungkin tading i bas kota Jambi enda khususna, mungkin ka pe kita mungkin i bas daerah perjuman, bage pe mungkin ras ingan-ingan si debanna. Ndai nina perikopta lingkungen ngerana kerna kerina si berkaiten i bas lingkungen, e maka pelestarian alam. Pemena i bas pelestarian alam ate kami ngatakensa, mehuli kal tinepa Dibata enggo iberekenNa alam si luar biasa i bas kita, khususna i Jambi enda. I bas Jambi enda labo kal melala si idah ras si gejapken mungkin i bas polusi-polusi udara, adi sibandingken mungkin i bas kota-kota si deban, mungkin pe i bas kota-kota galang, maka sieteh i bas polusi udara pe gundari enda mungkin sangat meresahken. Janah gundari pe i bas khususna kota Jambi, wali kotanta enggo mereken kebijakan-kebijakan si mehuli kerna penggunaan plastik. E mekap maka sieteh kerna penggunaan kantong belanja pemena lebe ituriken kami. Kerna sieteh ras-ras gundari pemerintah kotanta pe enggo mereken kebijakan gelah kita pe masyarakatna adi erbelanja ateta ku ingan-ingan si enggo sitetapken i bas kota Jambi enda si harus mematuhi perdana e mekap penggunaan kantong plastik lanai iperbolehken. Gundari adi ateta erbelanja, mari sibaba kantong belanjanta, ula nari kantong plastik sibaba. Ras si terakhir iakap kami kerna hemat energi. Tuhu i bas kita ndalani wari-warinta enda sangat perlu i bas kita berumah tangga, khususna mungkin Morianta rumah, kerna hemat energi enda, marilah ras-ras kita pebetehkensa man Morianta i rumah, gelah hemat energi enda pe banci sipergunaken alu tepat. Maka alu bage, kita pe kerina Mamre meteh maka Dibata si nepa doni enda tuhu-tuhu mehuli enggo ibanna, gelah mari ras-ras sijaga kerina kerna alamta, bage pe ndai enggo situriken kerna pengunan plastik, bage pe mari kita ras-ras berhemat energi. Ras si peduaken ndai nina, gelah Mamre njaga doni enda gelah tetap mehuli. Enda iakap kami perlu kal kita kerina Mamre, khususna Mamre GBKP Runggun Jambi, maka ras-ras kita menjaga doni enda gelah tetap mehuli, nina Dibata i bas ndai ogenta Jesaya 45 ayat 18 seh 19. Jadi bage-bagem ngenca iakap kami i bas kami pengurus Mamre Korinti, mari ras-ras kita kerina njaga kebersihen lingkungen, ras si terakhir kataken kami, salam sehat man banta kerina, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur ninta man Ketua Mamre si enggo mereken penggejapenna i bas pengogenta ndai, e me kap i bas Jesaya 45 ayat 18 seh 19. Janah i je Ketua Mamre Sektor Korinti enggo njelasken uga pentingna kita njagai lingkungen erkiteken doni enda, i jem kita tading, i jem kita nggeluh, i jem kita beraktivitas. Janah tentuna adi kita menjaga lingkungen, kegeluhenta pe banci mehuli, mendatangken keuntungan man banta, janah tentuna kesehatenta pe serta ia i bas ndalani kegeluhen enda. Bujur, Mamre si kelengi Tuhan, guna ngumputi acaranta selanjutna, mari ka lebe sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 260, enda kari siendeken ayat 1 ras ayat 2. Turiken kami ka sitik si tergejap i bas kami, kerna uga kita menghargai kuasa Dibata menciptaken doni enda man inganta nggeluh. Jadi Mamre si kelengi Tuhan, aku pernah nonton i bas National Geography. I ja sungguh-sungguh terkejut aku erkiteken kegeluhenta i bas doni enda memang genduari enggo sangat-sangat rentan kal i bas pinakit. Uga maka bage ningku, erkiteken aktivitas-aktivitas manusia si mengeksploitasi alam enda dengan sangat luar biasa, sehingga merusak tatanan ntah pe ekosistem si enggo itepa Dibata alu mehuli. Uga makana sinar matahari enda seh kelasna genduari, ya, erkiteken lapisan atmosfer enda genduari enggo menipis. Engkai maka menipis? Ya, tentuna erkiteken dampak rumah kaca nina kin, ntah pe pemakaian bahan bakar si sifatna fosil, e erbahansa lapisan atmosfer si melindungi kita i bas sinar matahari e enggo langsung, e makana nderngit kal genduari siakap adi nderpa las matawari e. Padahal Dibata enggo nciptaken lapisan atmosfer enda gelah kita adem nggeluh i bas doni enda. Janah pe uga genduari kutub utara ras kutub selatan enggo cair es, janah piga-piga pulau i bas doni enda enggo tenggelam. Enda pe uga makana banci es enda cair tentu erkiteken pemanasen global. Uga makana terjadi pemanasen global, e tentu kita ka nge enda nutungi kerangen, membabat hutan, si pekeri kerina guna kita ndatken keuntungan. Pengusaha-pengusaha membabat hutan lindung, membumi hanguskan satwa-satwa yang dilindungi, bage pe biota-biota si lit turah i je, kekayaan hayati, e bene kerina. Padahal situhuna, kekayaan hayati enda, adi terus sipelihara, banci arah je sidatken unsur-unsur guna erbahan tambar. Adi sieteh mungkin nini bulangta merenda erbahan minak pengalun, mbue pulungenna. Janah pulungen-pulungen enda arah kerangen kerina ibuatna. Tapi adi kerangen lanai lit, uga nari nge pagi kita ndatken minak pengalun dengan kualitas si mejile? Tentu lanai pas, lanai pas unsur-unsurna. E maka minak pengalun si genduari enda pe enggo kurang-kurang ia top chairna. Jadi e me kira-kira sitik pengejapen kami, kerna uga perluna kita jaga lingkungen doni enda si enggo mehuli iban Dibata, iaturkenna kerina ekosistemna, saling berkaitan, rantai makanan saling berkaitan, kerinana untuk menjaga kestabilan. Tapi kita manusia enda, erkiteken rangapta, gelah siakap kita si bayakna, si pekeri kerina, si cedai lingkungenta, genduari pe mbaru-mbaru enda dendu asap nina kin, seh ka asap ndai ke luar negeri. Enda kerinana erkiteken kerakusan manusia. Jadi, mari dage sigejapken Mamre si kelengi Tuhan, hal-hal si bagenda rupa adi la genduari nari sisadari, anak cucuta pagi lanai bo ngasup ia tading i bas doni enda. Makana hal-hal kecil si banci silakoken i bas rumah tanggata, ntah pe i bas pekarangenta, tentu banci sisuan-suan, batang-batang ia, banci ka sibiarken tanah e, ula ikonblok kerina, ula icor kerina, sibereken ka ia rumput-rumput, e kerinana untuk menjaga stabilitas ekosistem. Janah tentuna kita pe tambah ka kesehatenta adi segar siakap bernapas. Lang bicara semeni kerina arah pekarangan rumahta e. Dendu medak kita erpagi-pagi pe dendu melas nge siakap, me bage akapndu, Vikaris. Melas siakap. Berngi pe melas siakap. Tapi adi sisuani ia sinuan-sinuan, terlebih banci ka ia erbuah. Dendu lit ka hasilna. Jadi kekelengen Tuhan, sangat-sangat penting enda kita menjaga lingkungenta, arah hal-hal kecil pe banci silakoken, merawat lingkungen, selokan, jalan, ingan sampah, enda kerinana banci silakoken secara pribadi. Ula lebe siarapken ugama kana Indonesia enda berubah, si bagah, si bagah, si bage ninta, tapi sipekena lebe arah rumahta. Arah rumahta lebe sipekena. Ndai ketua Mamreta enggo ngataken, enda khusus man kam Moria-Moria kami. Kurangilah pemakaian plastik, nina. Erkiteken plastik enda ndekah maka terurai, ncedai unsur-unsur hara i bas taneh. E maka enggo ceda taneh e, sisuan pe lanai ia mejile hasilna. Malah banci meracuni kita arah buah si iasilken kai sisuan enda. Makana i jem ia pentingna kita menyadari hal enda dari awal. Uga makana pemerintah pe enggo menggalakken mengurangi sampah plastik. Tapi jadi dilema ka memang erkiteken adi lit warung ntah pe supermarket si la menyediaken fasilitas sangkep plastik, lanai ka kalak belanja ku je. E maka genduari ope denga sibegeken pengelayasi i bas Vikarista Moses Tarigan. Mari ka sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 372, enda kari siendeken ayat 1 ras ayat 2. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terumpet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Ya, syalom man banta kerina. Ya, man bandu pe Mamre kekelengen kami si i rumah i ja pe kam ringan. Syalom. Ya, bujur. E makana jumpa ka kita i bas wari enda kerna PA Mamre si menjadi tema man banta bagi si enggo ikataken Mamre si i jenda ndai nina, doni si mehuli, ya, doni si mehuli. Janah enda kita ngerana dalam rangka lingkungan, ya, pelestarian alam, penggunaan plastik bage pe hemat energi. Janah ogenta ndai i bas Jesaya 45 ayat 18 seh 19. Si pertama lebe, ope denga kuterangken kari ku bas bahan ogenta, ya. Si pertama lebe ateku ngatakenca adalah sampai tahun 2019, ya, jumlah manusia yang ada di muka bumi ini ada sekitar 7,61 miliar jelma. Ya, Jadi sangat banyak ya, sangat banyak, sangat banyak. 7,61 miliar ya. Janah enda nina i bas tahun kari 2020, bage pe 2021, 22 banci mencapai hingga 8 miliar ya. Si peduaken, tahun 2019 ya, Indonesia khususnya menghasilkan dalam satu tahun itu, tahun 2019, menghasilkan sampah sekitar 675 juta ton sampah yang dihasilkan oleh bangsa Indonesia ataupun negara Indonesia khususnya, ya. Janah pe nina bas berita kuoge, setiap tahun, ya, setiap tahun seluas 684 ribu hektar hutan hilang. Hilang i jenda dalam arti terjadi pembakaran, ya, terjadi alih fungsi ras si debanna. Jadi, banci sibayangken adalah sekitar 7,61 miliar jelma si tading i bas doni enda, yang menempati dunia ini, yang hidup di dunia ini harus mengandalkan alam. Kami harus mengandalkan alam. Engkai maka harus mengandalkan alam? Sebabna, ya, segala sesuatunya kita makan dari alam. Me bage dage. Melo banci sipan besi, me bage dage. Besi e pe arah alam ka nge bage me ia. Banci sibayangken, ya. Janah pe kepeken, ya, Indonesia saja satu tahun menghasilkan 675 ton sampah. Itu yang kita hasilkan. Ke mana semua itu? Bage. Katanya ada yang dibuang ke laut, ya, ada yang, ya, berbagai macam lah, ya. Dan juga 684 ribu hektar hutan hilang setiap tahunnya. Jadi enda ateku ngatakenca adalah sungguh ironis, ya, i bas zaman genduari enda, kerna kerusakan alam. Ya. Pelakunya siapa? Kita selaku manusia. Kita selaku manusia. E makana, kuakap kerna temanta i bas wari enda, doni si mehuli enda ndai, i bas kita ngerana kerna lingkungan hidup, enda tiap tahun nge enda kita ngerana kerna lingkungan hidup. Ya. Kuinget i bas tahun si lewat pe, 2019, lit kang kita Mamre ngerana kerna lingkungan hidup. Jadi enda kuakap tiap tahun ngiuli-ulihi bagelah. Tapi apa yang terjadi bage? Kita hanya terjeng sampai kepada membicarakan saja. Actionnya saya rasa belum 100% bisa kita laksanakan, ya. E maka aminna pe bage, ya. I bas mpeturah kesadarenta selaku kita manusia, ya. E makana tema i bas wari enda doni si mehuli. E makana man bandu kerina Mamre si menjadi bahan ogenta i bas Jesaya 45 ayat 18 seh 19, enda kita ngerana kerna, ya, konteks bangsa Israel si bas paksanana i bas pembuangen, ya, i Babilonia. Ya, i bas paksana, i bas pembuangen. Uga sieteh, ya, tidak enak hidup di dalam masa-masa pembuangan, ya, disiksa, kerja keras ras si debanna, tertekan, ya, tertekan, baik tertekan mental, tertekan fisik, ras si debanna. Jadi, pengharapan bangsa Israel, ya, gelah ndarat arah pembuangen e, enggo nandangi bene. Nandangi bene pengharapen e. Kita ka gia akapndu sekali. Tong ku ndekah kal gia akapndu kita tersiksa, ya, maun-maun lit perbeben, maun-maun lit pe harapenta, adi enggo ndekah sada kam, banci bene bage, enggo bosan, ya. Jadi em si terjadi kerna bangsa Israel enda si tading i bas pembuangen. Aminna lit pe pengharapen e, pengharapen e nandangi bene. Ya, maun-maun enggo bene pe bage. Tambah ka kepeken adalah bangsa si deban yang ada di sekitar bangsa Israel pada waktu itu, igombangina ka bangsa Israel, igombangina ka. Bagenda nina, ya, baca kuban bahasana, "Engkai makana bangsa pilihen Tuhan menjadi budak?" E ka nina. Jadi tambah me bene, ya, harapen i bas ndarat arah tanah pembuangen enda nari. E makana kekelengen Tuhan, kondisi si bagenda me nge, ya, si erbahanca makana bangsa Israel enda ndai harapenna hampir hilang. Hampir hilang. Tetapi, ya, Tuhan, ya, selaku, ya, Dibata bangsa Israel i jenda icidahkenna kuasana. Ya, icidahkenna kuasana. I bas ayat 11, i jenda kuoge man banta kerina. Bagenda nina, bagenda me nina Tuhan, Dibata si Badia nu Israel, si ngaturken kerinana si nandangi jadi. Lit kin hakndu nungkuni Aku kerna anak-anakKu? La lit hakndu nuruhsa kai harus Kubahan. Ya, jadi enda ngatakenca kepeken Tuhan Dibata Israel, bangsa Israel enda, si ngaturken kerinana si terjadi nandangi bangsa Israel enda. Ya. E makana, banci sibuat kesimpulan kepeken, Dibata si ngaturken kerinana. Dibata si ngaturken kerinana. I bas perikop enda pe, ya, Dibata i jenda desken, ya, sekalak bapa, ya, sekalak bapa si, ya, si mpekeke, ya, si menyadarkan ataupun si mpekeke Raja Kores guna mulahi bangsa e, gelahna ndarat i bas taneh pembuangen nari. Ya. I bas ayat 18 seh 19 i jenda itegaskenna bagenda nina. I bas ayat 18 ras 19 enda si menjadi bahan ogenta, ya. Tuhan kap si nepa langit, seakatan Ia Dibata la lit. ItepaNa ras ipetembeNa doni enda paguh dingen tahan i bas inganna. Taneh enda itempaNa la burbar, la mesuni tapi mehuli gelah banci iani. Ia me si ngatakenca nina, "Aku kap Tuhan si deban la lit Dibata. Aku ngerana la erbuni-buni, sura-surangKu pe la Kubahan terbuni. Labo Kusuruh bangsaKu Israel maka Aku idaram-darami, i bas ingan si burbar ras si mesuni. Aku kap Tuhan si ngataken ketuhu-tuhun, janah kai si benar Kupebetehken." Kai ertina enda? Ertina kepeken i jenda itegasken Dibata, ya. La ngenca erkuasa nandangi bangsa Israel. I jenda Dibata la ngenca erkuasa nandangi bangsa Israel. Ya. Tetapi Ia erkuasa kerna kerina isi doni enda. Kerna kerina isi doni enda. E makana bangsa Israel i jenda isadarken ngulihi. Isadarken ngulihi kepeken Dibata enda la pernah nadingken bangsana. Aminna ia i bas pembuangen pe, aminna rusur pe bangsa Israel ndabuh ku bas, ya, menyembah berhala-berhala, tapi Dibata la pernah nadingken bangsana. Ya. Janah pe, doni si itepa Dibata enda, enda enggo mehuli ras ratur. Engkai makana ratur ras mehuli, ya? Gelahna banci ia ingiani me bage kapndu. Ingiani ise? Kita ras rubia-rubia, ras kerina si enggo itepa Dibata. Jadi perpulungen tah pe Mamre si nikelengi Tuhan, arah perikopta enda, ya. Uga kin bangsa Israel isadarken ngulihi bahwa Dibata me, ya, si erkuasa, Dibata me si nepa doni enda, kita pe harus sadar nge enda. Kita pe harus sadar nge bahwa Dibata mbereken doni enda man kita guna sipakeken, guna kebutuhenta, janah pe labo ngenca sipakeken ngenca. Tapi pe harus kang tetap sijaga me bagi dage. Ndai Mamre tuan rumah enggo turikenna uga kin cara praktis, ya, i bas menjaga lingkungan, pemakaian plastik, ya. Janah Mamre ka pe ndai si arah kemuhenku pe enggo turikenna ka uga kin situasi ras kondisi dunia pada saat ini, ya, begitu kritis. Begitu sangat kritis sekali. Makana siapa yang bertanggung jawab atas ini semua? Kita manusia. Makana kekelengen Tuhan, ya, doni enda itepa Dibata mehuli, kai pe la kurang. Tapi perbahanen manusia erbahan lanai terjadi keseimbangan. Ya, si ndai aturna la melasa kel, ya, udara, tapi enda muat tahunna, muat tahunna reh lasna lalap. Jadi enda kerina nambahi perbeben ku tengah-tengah kegeluhenta. Makana ateku ngatakenca adalah i bas temanta si enda, doni si mehuli enda, marilah kekelengen Tuhan sijaga. Pedah lebe dalam hal-hal besar, ya. Tapi dalam hal kecil i tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak. Bagi nina Mamre ndai i bas penggunaan plastik i tengah-tengah jabunta. Siajari anakta, gelahna i bas mangkeken botol plastik pe secara khusus. Ya, biasana enda Moria nge enda si meteh me bage. Ntah adi misalna ntah enggo kari sekolah ia, la pedah botol Aqua si bere, tetapi botol minuman ataupun dalam arti Tupperware, bahan Tupperware-na bage. Jadi enda dalam rangka tetap mengurangi, ya, mengurangi kerusakan ekosistem ras alam enda. E makana kekelengen Tuhan si terakhir adalah bali bagi bangsa Israel enda ndai. Aminna pe kita i bas genduari enda melala perbeben secara khusus i bas doni enda, reh lasna pe doni enda, semakin banyak bencana alam yang kita hadapi, tetapi tetaplah kita sadar bahwa dunia ini adalah dunia yang diciptakan oleh Tuhan mehuli. E makana harus tetap sijaga, gelahna i bas kita njaga alam enda pe, enda menuduhken bahwa kita selaku manusia menjadi tanggung jawabta, ya, i bas njaga tinepa Dibata enda. Makana mari radu ras kita, sijaga kerina tinepa Dibata, gelahna banci tetap doni enda mehuli, janah kerina anak ras kemputa pe banci inikmatina kari, inikmatina i bas tinepa Dibata si enggo ibereken Tuhan man banta. Amin. Bujur. Ya, enggo ndai sibegiken pengelayasi i bas Vikarista nari. Uga kita selaku makhluk ciptaan Tuhan, tanggung jawabta kepe njagai lingkungan enda, alam enda, guna kelangsungen kegeluhenta. Jadi, uga dage Mamre, kita kerina Mamre. Sitik-sitiklah gia, ma nggo sidat kai ndai pesan-pesan Vikarista i bas bahan PA Mamrenta sendah. Kai ndai si banci ilakoken, silakoken bas rumahta. Ma bage siakap, gundari, adi enggo sialoken kata Dibata, mari ka sisehken persembahenta. I bas kita nehken persembahen enda, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 262, siendeken ayat 1 saja, kam kerina Mamre si rumah, bandu ka ingan persembahenndu i bas PA Mamrenta sendah. Mari dage ras kita. Gundari seh kita ku bas pertoton syafaat bage pe notoken kerna persembahenta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kentisik ndai Tuhan enggo ilakoken kami kerna kebaktin PA Mamre. Bapa kami si ni Surga, enggo iorati kami kerna kataNdu i bas wari enda, Tuhan. IpersengetinNdu kami ngulihi, i bas kami njaga kerna doni enda, sebabna doni enda enggo itepaNdu alu mehuli, Tuhan. Janah sadarkenNdu kami kerina, terkhusus nandangi Mamre, gelahna banci min, Tuhan, ijaga kami, irawat kami, kerna tinepaNdu enda kerinana. Aminna pe, Tuhan, langa banci secara global, secara besar-besaran ilakoken kami aksi. Paling tidak, sadar kami, Tuhan, i bas kerina hal-hal si ncedaken tinepaNdu enda, banci ikurangi kami. Gelahna min, Tuhan, i bas kerina perdalanen kegeluhen kami, i bas kami ngiani doni enda, banci idatken kami kemulian. Banci idatken kami kesangapen si rehna i bas Tuhan nari. Bapa kami si ni Surga, tetap ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, i bas kerina perbeben kegeluhen kami. Aminna pe i bas paksa genduari enda ietehndu kap situasi ras kondisi secara global si terjadi bas doni enda, emkap pandemi virus corona, Tuhan. La lit geger ras kengasupen kami, Tuhan, tapi tetap kami erpengendes ku bas tanNdu saja. Ajarindu kami guna menahan diri, guna megiken kai si enggo instruksiken oleh pemerintah kami pe, Tuhan. Gelahna banci min, Tuhan, alu ibegiken kami kerina instruksi-instruksi arah pemerintah enda pe, banci mengurangi penyebaran virus enda. Alu bage pe, Tuhan, virus corona enda pe banci meter berlalu i bas doni enda nari. Bage pe Tuhan, itotoken kami kerna kerina kekelengen kami i ja pe ringan, terkhusus pe man kerina pasien si enggo terpapar virus enda pe Tuhan. Mekuah min ateNdu ngenen kekelengen kami enda kerinana Tuhan. Enda pe endesken kami kerina ku bas tanNdu saja. Kam tetap si mpepalem, si mereken kepentaren man tim dokter bage pe tim medis kerina Tuhan i bas ngerawat kekelengen kami enda kerina si enggo terpapar virus enda pe. Gelahna banci meter ia madan Tuhan. Bage pe kerina para peneliti ilmuwan si bertugas untuk mencari antivirus enda pe Tuhan, berekenNdu kepentaren, berekenNdu semangat si tuhu-tuhu man ia kerinana. Gelahna banci meter idatkenna antivirus, janah enda pe banci bagiken ku kerina masyarakat. Alu bage pe Tuhan, virus corona enda berlalu i bas doni enda nari. Bapa kami si ni Surga, i bas jam berngi enda pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina Mamre i ja pe ringan, terkhusus i bas runggun Jambi enda. I bas kerina pendahin Mamre pe Tuhan, i bas kondisi si bagenda rupana pe. Tetap ipasu-pasuNdu Tuhan. BerekenNdu kesangapen man kerina Mamre, berekenNdu rejeki si simpar ku tengah-tengah kegeluhenna. Alu bage pe Tuhan, banci tetap ipujina gelar Tuhan, banci tetap ia ngataken bujur ku adep-adepenNdu saja. Bapa kami si ni Surga, melala perbeben kami jabu tiap jabu pe Tuhan. Enda pe kerina endesken kami ku bas tanNdu saja. Kam tetap si mereken jalan keluar, si mereken serpang pulah i bas perbeben e nari. Alu bage pe Tuhan, banci dalani kami wari-wari kami, janah tetap kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu saja. Bapa kami si ni Surga, i bas jam berngi enda pe Tuhan, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu saja. Gelahna Kam tetap si erdahin, Kam tetap si njayam kegeluhen kami pe Tuhan. Bage pe Tuhan, kentisik ndai enggo pepulung kami kerna persembahen kami. Enda pe Tuhan, ipasu-pasu Tuhan persembahen enda, gelahna banci ipakeken gerejaNdu guna kemulian gelar Tuhan i belang-belang gereja GBKP enda. Bagem Tuhan, pertoton kami enda kerinana. Iendesken kami enda kerina ku bas tanNdu saja. Sebabna kami reh erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami manusia, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba kami bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kebaktin PA Mamrenta bas berngi si sendah enggo erdalan alu mehuli, janah ndai pe enggo ras-ras kita megiken Kata Dibata i bas pengelayasi ndai pe enggo ijelasken Vikarista Moses Tarigan alu dem i bas Kesah Si Badia. Jadi mari Mamre si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan Dibata i bas pengarak-ngarakNa kita ngelewati masa pandemi virus corona enda alu tetap njaga kebadian dirinta, kebadian rohani i bas PA Mamrenta, bage pe i bas njaga kesehatanta pribadi lepas pribadi. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu. Kita.